Tsis yog nej, nej yog nej tswv av lawm los mas. Ces nej los nyob thaj tsam no yog? Hnub no nej tuaj coob kawg lawm yog? Cov no nej ua tib pliag tas kiag as? Tuaj plag no mas yuav tsis kub nyaj tuaj tuaj tag lauj. Kub nyaj rov qab tuaj tua. Lub no kub nyaj los? Yog, rov qab kub nyaj. Ua nej nyuam qhuav kub nyaj no? Nag hmo puaj nyas, lawv tib tua tib tua tib tau kub nyaj. Nag hmo xwb, tuaj muaj nyas lawm. Muaj nyas ntawd. Nej tsis nyob no? Tsis nyob as. Tsis los? Puab nyas hlawv tag li lawm. Ua nej yog nplej tsis tag li mas. Cov nplej, nyaj nplej yog. No yog pem nplej nag hmo puab muab hlawv kub nyaj tag. Nplej no yog nplej nplaum los nplej tsua? Nplej tsua los? Nej cov kwv tij Hmoob nyob ntawm no puas coob? Nej nyob pem na? Coob los? Nej tseem hais lus Hmoob zoo zoo li peb thiab mas yog? Peb tseem sib paub mas. Hmoob mas ka caim, kuv twb tsis tau tsis hais dab tsi na. Hmoob mas ka caim, Hmoob mas ka caim na los? Tsheej. Nws yog cov Hmoob nyob nram no tsis? Hmoob dab tsi? Nws yog Hmoob xwb mas. Hmoob mus ka caim lub muaj, muaj mus ka caim. Ces nej tuaj no tsis deb tuaj as? Tsis deb thiab. Tag kis thiab lawm yog? Ces lub tshuab no puav leej yog nej li tib si los pob? Nej mus, puab tuaj ntaus puab yuav ib zaug puab yuav pes tsawg? 200 doom los? 200 txheej los? 200 txheej no yog pes tsawg? Tam sim no yuav muab rau 200 txhiab. 200 txhiab. Ces nej ntiav lawv lub no tuaj puas yog? Puab tus nyaj puab tus ua puab. Tuaj tsham deb os. Tej hav heev li os. Laus, Laus. Phav tiam na mas Hmoob li. Hmoob li. Peb yog Hmoob li. Hmoob li no mas. Koj tus na. Hmoob li. Tej tus koj yog yawm yij hab os. Koj yawm yij hab os. Thaij tus niam, tej koj yawm yij koj, koj niam koj. Ntawm nej lub tshuab ne. Ho cov mus ev no ne yog tej cov Hmoob mus ev los thiab los? Tus neeg mus ev puag tim coj los, coj los tso rau qhov no. Tib pliag no xwb peb tuaj ua tag cov no mus tsev no. Thauj tib si mus tag na. Lub tsheb tuaj txog no. Es cov no ne ua pov tseg li los? Es cov zoo zoo twb tsis pom lawm ne. Cov zoo zoo muab tag nrho ne. Cov no lam ua ib lwm ntxiv. Cov no yog yuav me ntsuam kuv yog tau koj yuav kub nyiaj pem qub nqi ko peb hais tsis txog nqi ntau tag nrho nrho lawm os.